última, ¿dónde estarás? Lo rico de la música sabrosa. Ahí estaba mi compadre Charlie, ese gordo se cayó. Toda la gente de Flor del Bosque. Mi compadre el gordo, allá te lo dijeron. Ese pinche gallo, mi compadre el Charlie. Ahí estaba mi chamaco Chipola, su pequeña Norma, su carnal el Beto, su esposa Fabiola, su pequeño Andrés, y con su amigo Tormenta una y otra vez. Lo rico de la música sabrosa. Ahí estaba mi compadre de sonido contrabando, allá en el puerto de la Unión Puebla. Para mi compadre, partido exterminador, mi compadre Daniel Huesa. Ahí estaban a todos los inseparables, historiadores, mi compadre de cabeza, ese pelón, el perrón puro y dos, ese Gustavo, su pequeña Bruno. Ahí está para toda la gente de mi aquí a la Meña. Ahí está para mi compadre ese Raúl, ese Pancho el Tren, ese Pira el Bebé, ese Pollo. Toda la gente de Tetieja. Lo rico de la música sabrosa. Ahí está para mi carnal de sonido, la Pantera Junior. Ahí está Colonia El Salvador Puebla. Y como dice, lo rico de la música sabrosa. Sabrosa. Ahí está para mi compadre de sonido Wizard, trabajando ayer en el Salón de la Alegría. Y aquí en Chayano vamos a visitar a mi compadre de sonido Wizard, mi compadre de Patrick, ese pinche chaparro. Lo rico de la música sabrosa. Y dice, ahí está para mi compadre de sonido Mochonga, hoy trabajando hasta Santa Cruz, Alcuyaca.